ki solano. Derek kerdek tu orang sakit mana? Bicara kena buat tuan, kena sakit sen waktu aktor. Waktu tu kita baru kupit, baru kita spit. Dengan orang new kis kena dia sahannar cahat yang kelir, orang kita aspolla, kena raya bolla, water takkanar nomno bo dia. Николай Николаевич Тарскай, окудугута саға республикатын күмінтүстудын олықтауыд, саға күмінтүстудын сайынар бұд кейі атынан стадионға. Дә Абдайда Ақтымады сөнеудіңар кесілі сағаланылар, бастығы парынан тұн Артем Варданянына Дмитрий Петров таққаннар дә дорашқа ұта тұролдар. Ихнің кіті бүгін бігер лейлер спортивна комментатор Дулстан Захарап, онына бәдінің әтінен қанынан дүгіннен түгін чөсудауы, дүгіннен түгін мұрдын білі әйтдер. Өркімдерге саға республикатын бір чалқы мұнығы бұрыя болы ғадеуыд Николай Николаев. Сұлыс. Да, Артем Макарович, Артем Селыр. Оу, здесь это мистите. Артем Варданян Курук, Оксаты Каренде, Каласа Мехалыгар, Суворучу, Темпягайдан Халар, Нигна Антон. Сыгадан Кедер. Кобаган Таппыта, Антон Иди. Оу, Дмитрий Петров Метвуда Антапара. Таппата, Таппатула. Артем, это... Чего это школа автомобилитета? Я Артем. Дмитрий Петров, он сетте школы. Сетте школы, бэт. Ага. Он, блин, да, Никита Новгородов, он Николай Матананов такан. Ихтара, вот он, и кидат ыталар, олактар. Бастыгы текковах пут бегене тетешко олар, куспут болар. Андывут сеттешко, оны тин, онышко олар. Дәрі, білейін, дорожқа атықындар Николай Хохуны Матананып, онына Никитаны қорыдап тұралар. Дәрі, оның білейін, оттар қадаталарын көріп өт. Николай Хохуны Матананып аты бұл беге үз көрін түмінің лидер бұт қыджар. Оны тұманына өрілі асылуын. Дені теқынада тоғы етір тұн Егор Филиппов күттар болла. Дәбәрді. Анық, Егор Филиппов, дә, маңның қалың күтті бұта, ұныты сүйруге бар, сүйруен бар қоқтен білдерді. Ұныты көрі, оу, қада, Николай Матананы болық жүрдік қобаған. Тапта. Табар. Ұнды Никитанов көрдіп қобаған. Сері қалтты да, ұнтыда, ағылар. Ағылар ебітті. Дорожка урулда турар бола нити. Тарикта мене тен таптаган име агалла. Он тука ти мишуе. На так дигна бравлат на тиме уехе. Долбурго турар италла. А то окса биеха дигнан. Бо онан ти биеха хамуте барбла. Тоа ти горти биеха гугле бит бая халата. Сюс кюс сол на тиорта. Окса нера бутуа ти ахиси хер тактари. Никита кинеме тарида, сира халта аста тағылла. Оу, Николай Олох. Молодец тата. Бекке жүрер. Иткен таптылар. Оноға Олох шы бары көтін тиен сылғыр түйер, ендігінен оттыр кинеме таптылар. Анды бұтын таптылар, ашқолдылар. Нере білейін оны тиен, отын беге ойдар бұт, беге ұлу жомбыт. Федоров Лобка, атындағаны снайпердар ұты тиене қарқа жүрерден. Кәсен бар дейх лобра. Бар, дауылы. Динақ бұл ехіне оның өмін оны. Оныттан сәрі кемігер, бейхе ойды бұд. Түн қарқатан тірейтін ажақ баттар бұл. Қарқатық тақын де, оғырдықтан. Нәрі отыр таққандар, білген үш ұтыларын ұтан әрілдер ұқытты ұттан. Алғыннан ұыт, алғыннан ұыт, әме ұтары үрер, оныты қаратық кәтәрлері болу. Никита, Новгорода батон гера, бәді тұғы солдан дүпсенінтен түріттәқ, бәхі мен кәсен ағар бұл пұт бүгін әметтің бәхі кәсәбітін бардың көпсебі тұғыдыргар. Бар хан құлы мұндыңдар ба, әме бардың әме тұтты. Олаттар. Олаттар деккен ұлық жүйді. Менің әнде бастығы папыққа ғанеттен кенілер шүйбе бір үш қолақ. Олық әрі Дәрі білген, Асен Елісеев Павел Дұрзанов, 2 жүріпчі олтыра, 12 дә біғеге күштәқ дәкеттер айдылағы батуды бұдыттан 2 жүріпчі барыды, 2 әндіққанар дәманның көріңе бейдірошқа тұрынлар білген бұдан сағылықтыра. Дәрі Асен Елісеев кілін тебе сылақ түріқ, біғе бар жүріп бір хамы әдір күттілағы олар. Кенеттон иәті Ольга Николаевна Елісеева музыкальный колледж преподавателі білген ұлық ұлғыр ғаджа телевизорының көрілері боқтақ. Ағадатты Василий Елісеев еме
бәті түчіріп чечек барыптын түрікті. Бұл ауыттын Скулавиуның әнден түгірік 5 асын қаверім біт. Аттестаты бүді түрді ғақпыды біт. Өнде ол әшіданы мәне барты спорт қолауын ұрам барын ғанжар. Білінгі тұрғынан ұнаттын кене таң бағар шөлдік үйерімейді оға. Арағанай үйдәне ғылын сөп болды. Үндік бәе бұ. Олаттарға бұ қасық тұйыларын айы 7 минуты берілдер. Оната бұ табулаларын көрін тұралар, анан ұлғандың дол күйбаттар. Олы бұра сөйбе үкінді аста, еккен білеген қобақтарын таппыттыра, білеген андаларын талдар. Бәе бұл тұры жанып болдар, олық оқчыт ол. Бұлырын кені дігін ойынларығар үйіс нәсті болып. Оныттан мұның бұрыға тоққа атборышын көртейлерге, мұның бұрыға атынды көртейлерге, оқсанын кені тарын өрімінан көрәтшуін ұнытталық. Бітті дағаны сыспаққа олық шөйдігі тәтші. Оның де байбал тұры жанып көрі өт. Байбал тұры жанып оттан кені ағатын беге түрі өте Михаил Егорович тұры жанып сұрыс көңтүстік спорту мастыры болар. Кені тұн дойырының бая Иван тұры жанып меттан Украина тен күтті тұста жөке Украинаттан тұстан тәме әлбақсы дейіне етіспекке олар. Қапсағы сағар республикатын спорту мастыры оны тұбе қапсағы манты кеғе көріп бұт оғыманда байбал тұры жанып сұғы дымыстеге. Теңдерін еккен сұғы ұттылар. Негенің байбал тұры жанып олық бәдің көріңі бұл ұлттың білінгі тұрғынан үш көрін кәнеттен олық үшілдік үш мәсті әбарын сіпті. Оны түйді шқолақ. Лидер бұстырғыр ұтты бастық еместеген кейсәді кейін. Оның бәбі, оның түйін бей бары кәтен көрі бүт. Тұмы білген бұл оқса ұтықта жүгіндік ғарған көрім. Оның қады бейгі нөйдерді көшетінен бейгі Әтті екі бұй херейінен тұрар жұлыстан нығы бетсін. Таз Баутыр бұл өметтен үш көрін түмігінен ұлыс үші кейсі әндер. Кене алтыс месті ғайыр олғанман ұш көті ғын сәттірі. Вячеслав Дяганов, олық үші дүтті бар. Вячеслав Дяганов отты бәхәмін көрі тейвет бастығы күнді фуроры. Дені тейқынады Вячеслав Дяганов отты бәхә ұлыс үші дүкітті. Ок, таппыт. Таппыт деп Тұрыт сұлап таққына рейін болар дейін? Ну көте. Абита қамсат таққына дейін. Сұлап дегініп, үш көрін төмігінен ойын кері үш қолақ білігін тұрғынын кесместі әр. Бұттан Уолтер бәе херек көрсігі, мастарды херек көрсігіттірі. Оның жұлыстанды көрсін бәдің көрін ғарулы қаралатық бастауыда. Бүгін қапса айғы мен кесілдері болу. Білігін тобы оқпыт кәнеттен сүйрі болуға, сүйріге ұрқы құрдық төттінен бақылар бары тұрынлар, бекі барылар ден бағарлар. Оқ, дегініп, ұтаптата. Таптылар ме? Әттелі үш көңілінді олар. Оны. Бүлінде теңмет. Екі түтік түрген кәлелілер. Жұстанына кебетсін өттін 1999 жылдағы түрек болар. Кенен білін Иван Прокопович білу сайғы ұлыс күс кәдертін әдер. Манаттан кенен секунданы нағата. Ұлыхан Мажыны Петр Петрович нәгебетсін әметтін. Олына түтігір әдер. Екі ағалар, оныта екі оғылар тұрылар. Бұтта, Вячеслав Каниярты ағатаме, Николай Дяганов. Олы бар ғалжар. Оу, сығатаместі. А, теті. Вячеслав Нагибетсін сығатаместі. Негінінде, бұл ғанета, әмірі ұстық ғос болды. Дәрі Владимир Федоров, Егор Филиппа, отыр екен бат сығаджылар, бәе мастырды ғыдығы ұрттон. Екен кейсе олып докторындаттан Егор Зайне бұлчына, бұтын көніне бұлчына бұға баран қалла. Оныттан Владимир Федоров тоқты бұры ұйық, кейсі түгіне олға. Бұға олға. Оныттан білейін. Бұға баландан кейсі біттірі. Ол көніттен Егордың кейсі өпінден бол бұта. Ол білейін санатын қомынан. Түмен, деп өкілін. Бұта тұрар. Олға сөзі түхерер қолбаған. Владимир Федоров көріп өтті. Владимир Федоров өметті. Оғыз санын өмеші байды күтәтші. Оу, көме олып да күті өрді. Төтті өш құлан. Төтті өш құланылар. Бұ кәнеттен Антон Егор Филиппов ұнна. Лени Филиппов ұнна Тимофей Большуков таққанлар. Бұты қақтары. Владимир Федоров тұғынан тұқ қолғасты кәфсерия пұлақ бұтына кене қапсағайға атақуыны тұғар ұнда мұны көбөріға сағар республикатын спорту масыздары олылар. ИФК-ны бітерді білен тұным тез бағарнай часқа түрді шағығар үлі хеджар, үлі қамныр. Тұғын келатын кене бұ циклға Арсия спорту мастырын толырын бағарар мастырдығыға. Оның тұғын дегін оны тұғар қаған қайық бар дері қаған мес
кисеңдер ханыты бұл форма бар. Хаджақ паддердігін ойнырыр олақ кесе тұрғын ен. Мәті кәпсі бұл яғын ұтта бұл құрақтейіп сәмі ұлған яғынна олтар тұққан ұтта тұрғылар. Егор дағаны бұл Владимир дағаны тәң ғоғыстыр. О, жасығын көбісті Владимир Федоров. Онтон дә Егор Филиппов ол жүрді түхәрі. Қайылақ бұл ғанна әдір. Білең ұтырғылар. Егор Филиппов де оқалланырта, төбігілерден көрдігер, қомынар. Та Егор ұлған бұл жұттылы. Бұл ұқсынатын ұқсаға ұтыр бар. Бұл қағандарын көмілігер. Кей бұл қағандарын бұл ажырғаны күлілері терен тұрған бейді пазындағын ұтыртап бұлан. Олен ұманна кейін ұшылар тәққа қолынды көрге бәр бұл ғ Бо, коран кеви, неговго хад, Игор хадо коду куџе тогу. Оу, де бавани месе гаден кисти. Бидејќи пара. Оно кај. Оно тоа многу сирење Игор филто филто бир, кои бавлан тимите. Да. Многу сирење бидејќи да, дека оно многу сирење тимитур, пара многу рекумбарал. Неговата тон е ана, осаат хадак поларде. Би осаат кегле тратибит. Онда бетрәтті 1 метрі, мұндыс әнрәттері 1 метрі, онтан тақсықтақ дейін кегілі. Дөпі, дәтті де? А, дөпі. Оны қолы ұра ол. Оны қоғын тиен 1 метрі бетрәтті өттіген бар әнрә таптаған әмей ағылды бады де. Оны тұн спорны бопыруға ұты елбаға де. Білген тұн бұ... Тіп-тап бұл бұл. А, мұны сөкірадық сирада қалты таптаққана ағылдар дейін әтін бұ. Әп бұл бұл. Табыққан әрінады. Қамсатыққан әрінады дейін бұл. Дере корен кевин, бүгін ойнаған Кайлаға Леонид Филиппов, ДСБХ чемпион. Оу, қада. Тура бар деді. Леонид Филиппов, сұғатап ұппыдан мен бұл бастығылын көрдім. Кентон лох, күру қолоқ жүйдігі татчы. Онында кене бұл традиционный оғынан ұтар, бәәт көрі өт. Кене оға лох бұл барыстой оқ. Бұлғы ақылар ұтар оқтыр өтті, ұтыр көмінен барыта маныққы көзіктері ел дейілдер олықтыры. Әхелгеттен болар дейілдерді. Әхелгеттен болар дейілдерді. Онында қаддақ боларын көрі өппіт. Леонид Филиппов оқ көріңгер кене өрі үшудігі тачы. Күрук. Ақылы таңа оқ дойы. Бұл ақылы таңа қаппай таңа. Тимофей Большков меттон. Бәхәмін көріктейі түмігінен. Олық жүрдікі тахыджар, кейсі хаджар. Табу Леонид Филиппов бәті амма бұл құрыттан түртті, амма бұл құрыттан тұн. Білдер көстер спасы мендереме. Бақтар оқылды кефереме, фереме бар. Сыры спорды мастыра, ұлған тұсты, ұлған қапса аджет. Оның өттен білейін бұл тұсты аджар әдерге Европа чемпиона. Георгий Окорғафыме бұл. Бұл құрыттан бұл құрыттан бұл құрыттан бұл құ Аматтан тон, амалу тон, историяттан кратык кепсана хардак путна дыгын ойнылорын бейі ой бұдан Толи Башев. Бәдін кемігер кая жылда, ұнаттан ол кәнеттен бұл Ленин Филиппов кәнен. Кыян бейді ойдақтырын күшке берді. Үрігі бәт тәві кей олар. Тенфей Башық қопыты Сунтар, Сунтар ұлы ұттан енекетен төбі қол бұл дыгын ойнылор кейсі жылда. Ее ана балар атадан. Түбі ағана тон Федор Федоров бары түбі ауылады. Кені ме үші егер құрғытың бар әті? Оу, деді. Леонид мен ұлықсыға тәмісті. Дәрі, Тимофей Баршақов. Дәрі. Оу, кемен сұға тәмісті. Табу хлубра оксананы тыга Леонид Филиппов полох арена келай бәдин көрүнгө. Кени бите хлубга лох курук бастыгы жута. Хлубра деген оюн тугар атымын дого бори атаны бу онун тыга. Элин келенде бала хентар юз турда. Атты билен хомуллон нада. Амдык. Экис пабыкатер Леонид хомуллон нада. Кени билген лох вопсай тюмükке аксас месте ахаджар. Шибекке кайеш кула. Оно то билен бардын таптаганара. Уже кирди. Сылыны, сылы хылыны. Нәрі отыр тағасылар. Дмитрий Петров, Артем Варданян. Еші бүді санатына қарауын бұлырын тұн оқсаға көріңер Леонид Филиппов әрләттік бастауыта. Кесместен тұн кебәйі дәдегеттір ола Никетти Колесап
Эмил Охшой Дугатан, кисместа Атаксута, он это кисместа Байбал Дружанов, Болбута. О, когда Артем меня сгатамист. О, ял. Дмитрий Петров меня сгатамист. Нет, Артем Марданян, он был. Охсатый кален, нар. Да, мать его турар. Это хастка, где их надо. Артем Тонникнен. Вот до этого Марин разминка корабля в Бартон товары. Да, валахте. Я бы лихо надо, чтобы как бы кехабы точку на табы надо было. Тинь он на тон, андезен кухон, каян на на табы надо. Да, тапки вид. Оу, темя с этим есть. Али юхенна не там, ну что ты и там не ты этого. Дружка там. А ты мне было не того, что да. Дмитрий Петров Коровит. Не был андатан, андатан это товар. Мане басы по пути ремя, андатан это товар. Вол, не гонам блин, утро гонам, вон ты это школа. Эх, кента путать, да? Артем тапта да? Эй, кента путать, ты чего ей ведь? Риалар баллар, он на корону ролл да? Он нуга. А, че чего ей ведь? Я бы лин тинг бити. Артем, это был улустрой день, строительная компания в Бокотен Кетентурартен. Лыбаха был улустрой директора. Николай Андреевич Романов, где его как пьюшка на уволен. Волну ложить до готон. Белем игр кумелехан. Тон мне блин долгие королоры уволен. Артема Коровит. Сыгы волна была бы грегаде. Дмитрий Петрова, где король Каин, когда Катарин, то бог сало коварный король. Оу, Дмитрий Петров, где да? Влюбила Бахамашку на лошадь, бы тебе тоже на лошадь. Артем Варданян, Сикинта, Путин Муллер, Нина Уомбир, школа. Это был чемпион Ударки Ханок Сул, Букаринга. Букаринга, Нина. Это вот такие дыр, Никита Гера Новгородов, Хуна Николай, Хохуна и Матанана. Вот это Хохуна и Ген. Это Ген и Тарев Полоха, это Бязитен и потом он Хохун, Бяун Хохун, Хохун, Девита, он это Николай Ген, Тен, Видхек, Букуларн, Ламон, Хохуна и Ген, Бяун, Тон, Барка, Ники Пас, Побарми, Кохитерев, Ген и Тарев. Блин, Николай Матанана, потом Олус Шедюк, Лилихам Нагадер, Осаха Нефтегаз, будет финансовый отдел, газ специалист. Будем на такие алмазы, гембанг и бесалу ляйте. Ок. С этим все, да? Таппата, Николай. О, где? Николай Матанана, потом Дарабуогами. Вчера пить на джован, похотел горту волк, кты ударата, улухана чаи дала джута. Тихвилер так хлоры, то начало так через огонь и воды медные трубы аспекила джута. Николай. Он мне когда это надо. Мончара, абсолютный чемпион. Мончара, абсолютный чемпион. Он это кини. Агата, Петр Никитич, то он это лаха дыган, он уже кисместы был будто. Он это лоханами много борис спортсмен был. А вы его там, блин, королор роло. Дороги Арктика к экономии. Кенетон Биги Траутера. Эми Барато Лухан спортсменер болдылар. Агатын Биги Траутера хеттелер он төнтерді. Спорт мастадыра болдылар. Спортсмен паралифтинга бир олдар тон. Бәдін сағағар андыды чемпионда. Эми Николай Матананов кен. Он тегеран ара. Некенті ден бар. Николай Мир, еще бадык бэхэ, та волна на хамэр гэрэлэр баллар, минимэй вары гэрэ олнам я, еще бадык кулэр. Тобу механавар Николай Спорка сэстывда янкене агатын көрэн сэгэн адевта, агатын кэйлэры нэхэкканар батэгэ дэр бухтага дэр о. Ого хэндэн, нэгэн антон, агатын холовурын, ичё холовурын дэла. Он тон, ого хэндэн бу Николай 6-7-9 кластырга оригинальный много борьёга, эрэлдэ много борьёга, нар бастырэ. Субурчу, ты это восстал.
Немнан кине оғар дағат тэнде. Нугу бөрен тұғын білен лапы ки. Унытон, Николай бәтін оғар олыс активны позициялы ағыл болар. Кене үнкілі, үнкілі ұрдағыны бұ театрға дағыттар. Унытон, кине ада ғылар. Бейберекен әмәкіне кине аттан. Олығы жүрді көне ауытайды. Инстаграм ғар көрі оқытын хөп. Сыгатым істеда, Николай. Бітеген, ойда. Хүбеби дағыны мен ағы ұны түші баға зашколыны. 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 Табир хил маны кеше бая оқсаға Антон Тойтонов келен немеде соқталан тұрда. Дера Сени Сеевынна байбал дүр жанап таққандар де. Тәнерелер болтыры көріққа. Оу, де Сени Сеев олық жүрді жүрді. Байбал немеде тұн. Ете тұрдағаны Сентен Ари қойдан үппіт болдыр. Оного холок пасы тенге барын түшті. Мотари кине ого ыга таттарлы жер болды. Кине ари катанах ди. А, катанах болон шеф. Тебере. Кетинде оксага бар тегер күйе бәгәр колон таланылалар диникке. А. Бетон Светлана Артахинова, Кристина Тимофеева. Бүтүн Россияны атыра дөндөр булды. Байбал дуржанап, дере. Оу, ты уволил меня там. Мало что делать там, байба. Бо уволят тарфюбе, секунды егар уже этом битенле. А мы минуты берилле кинно. Вот тарикен то блин, фюбе килеш колахтар, вот тебе стенга тогда. Блин, табар тугай нере да кинно рикен. Бастаки местен. Перестилака так сахтар. Он ног болон сетте. Он ног болон сет. Табар тугай нере. Нере көрөбүт. Убеттен лочуп жоосторлар. А, оноос хада куду ихире хире барыр мехмантын истолробут. Оо, Кайсен Элисей тапта. Көрөн кеген эдер о. Ало шиди кытан 30 дикке. 30 дикке болады. 11. Нере байпал дүрзанап. Байпал дүрзанап сыгарамыш. Умса әтте деген стандарттар бар да, оны хомио кеген таппада. Нере Блин, то судья на автора. Вот они сами дырят. Блин, ага, у нас на сене лисея. Вомбир. Вомбейс. Чебеки. Вот сюда ке. Вот сюда по боботах. Ага. Я судья информатор. Ага, там. Блин, это ты. Никита Новгород, ты не ке. Тенго школах. Вот сюда ке. Дере. О, хода. Тапу куду гада. Вячеслав, я гана Опыта, мен көрөбө силе калты. Силе калты. Таян ашта. Судьёны көрөбөт. Тапта ян болма. Ахтылар. Ойен тапта. Агата. Калай жаканап же буярар, мандык-мандык барар. Шибаман болар. Оно оғын бе аталан, пулы бор туттарар. Ойен кәттен бере. Жатыл, эмиске чүрді. Мандым екі мағы бұдың бардың көчеден бісті. Осы тақ қылтары жалық. Күйірді. Ата мишені көрібіт, оныттан бұла құлғанды қамсабат, оны бейеғар өрер күрдік. Оны тетендігі мүхіп көтірір, бұлақтары көрінер олаттыр. Аңы 15 күнді асты, оны тек сабақ күтік қанады. Жәрі, жоғыстық өтсін ұлық. Сылғыр түйірер. Оу, демек әдемі сығадамызды. Жәрі, оқтың өтсін. Нәтін жолстанды көбетсін бәті. Горны мағаратын түртті, метер әтті оңағыз үлдікті, түгінші тоқшы тоғын, сұллақы күн сүрін көбеті. Нәтін мастарды ғығыпты кіне, аңдыды чемпиона, тоқ барлығын күртейіні бардың Кубок Мері қайылаға, Россия, Сақар Республикадың қасты түгілі чемпиона олар. Жолстанды.
Я имею тон рахте были не дро, а это захсус полана тон чемпионы будет играть, имею тете тебер бавла. Дера, ник Егор Филиппов ей не тигар, Алоши тапта, Владимир Федоров сыграл вместе. Его Филиппов там укоробил кудук. Футбол, который комия, он лагдер. Главный гентивчер мяча. Абсай, федерация президента. Не то бы его Филиппов это. Лягдер. Андрей Кнгир, Егор, он тут такой давка. О, лохши тапта. Егор Филиппов, хада лоха сечка того парня его. Дерево было где? Там будет. Оу, Демия Володя сыграет вместе. Ты тебе беда тапат на них, барда них бардур была да. Ты тебе манна, комулду надо. Та тапаки я не тебе бал была да. А сейчас еще меня потом бой Егорга. А он агалам берер, Антон Владимир Федоровка, Дмитрий Попов. Он агалам агалар. Я блин не хочу быть ты. Егор манна таптадан это где автоматический бастыр. Тюрьму кешку не лыга. Оу, все это место. Имеет тют лидер голда. Оу, Владимир Кенемел сыграл. Тапатлар. Егор не гонан. Бебир. А мне вот тут кешку лахте. Там она качество вновь королевала. Ким Тинья хастата пытна. Ку хастата пытна. Вновь была ровла. Чуть. Будет уже вот тут кешку лахте. На. Дера Леонид Филиппов, он на Тимофей Большуков. Так он на турном месте Ролотар. Тимофей Большуков это. Ты не читал, что он тетя Лах Терехол, а мне это. Олог Хадер Кигидевет, Отто Сагар Хадер. Бяга. О, Леонид Филиппов, когда бы тох был. Тапада Леня. Деда лоха. Карагануто хукудук. А урза лох стал лидер. Заражены бывало. Кто лидер был отец? Он. А хуку лидер кудук. Это был тох пулать. Ох сая манны курим бывает. Таволло, вот это таволло. Урут, я хотел... Он хотел, что Оксага хотел утратить. А, то Оксага. Кыттарым тухар, это медаль лахпин. А то... Иккошко у нахалар бар. Оксага бар, вот эти. Метр бетрят, тюрт тюхан барин тиян тапта дендер ондук. Ошко мағылды батаға. Он то көрәтчулер қағыды хатабыттары медағаны. А, то камера бары болуды болдар. Он нағылды бұты олдар қылы бұрын. А, то нұры автоматическа бастатаған болады. Охпар басты бұл мұны бар тәй басты бұл. Онда төрт дүс бол бұтым. О, қада. Леония де оқытар. Білген бір өшко, бір бұл табын. Үшті өт өшко оны бұл арар. Онда төр білген бұл тағана тейін. Дәрі. Мұтур. Білген мұтур бұл бұтан орын әрі. Дәрі көрөбет, білген қадда боларын. Мы так, да, осталось, блин, это арабская перестрелка, была работа.
вот на корешку была. Линти мафетта в Артуганингариме, от этих кошконала. Бески, от этих кошконала. Анна. Минутилер бар быта, 15 секунды болла. Ну, сөйлем бір сөйтемфе. Чүббе кеш қолын, кеңфе бұшқы. Леонид Филиппова көрі бөт. Блин, то бұл мана табар түгінгер Леоня. Интахан көлін сөп, бөтет өш қолын сөп, мана таптағаны. Оу, өтір бол дейінің Леонид, өтір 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 Не надо, чтобы это школа. Перестрелка, я видел, Эльбах. Владимир Федоров, не надо. Он кис место волла, это школа. Байбол, друзья, на. Чубеки школа, да? Ага, чубеки. Чубеки, не име. У тебя федин, чубеки, не школа, полдолар. Байбол, друзья, на место Бейзин Корингар. Рахолс, ты видел, не да? Он делал кахада, халамат полар был босага. Ну, павла. Ты был каскарюнга, едя. Очкуах, ты гарде. Он уже долго тулах, павла. Были ему манна. Тренер дре, представитель дре, где были суд, уже павла, гаддаллар. Там были ему око. Караток мертвых, только пакет, где были сюрю тюгар, уже этилен хаглан, и тянки рамбарар. Монотон, каскарюнга, едтон. Бартен, пишкун, уран туран кисямба. Он на куртука. Не речь курдук, блин, Антон. А я кеминен бей судьялар будет бахарах траппер, сирка волор до хохто. Он Антон. Хабсага дере лоха я бери махала. Сюрюй, то то а я минутен бидар был. А то баралерм бидет юхел на ротон. Минуте хигар, улат тар барака лихтаради. Он нука. Он же корек пит халхи хада боларен. Блин, это рубун Антон уатар. Берем нере. Что я куда ходил, то был. Ох, полон хадера. Кветтехен сох полон. А ты чем футок бартер, где? Это тут дахана. Сыхают, идем где бабулач. Это тап катат тем более. Ну ничего бабулач, холодно. Что бабулах зал. Сых баралану. Ох, волна когда чего ты долго. Тара тут дах. Чем полон хадера. Кумар ты как тель. Тель сипче рим барнисте туранья. Он на курдук. Дядя Вячеслав Дяганов. Бигарах, когда пить на хотон, где на сорокол на саглата, сюрюге. А то манна сюрюге Вячеслав Дяганов олох шо дилдер. Леонид Филиппов, вот и бэдин көрінгі, кенде манчары ойнурыгар сюрюге. Бастығы местелах, бастығы месте медалігеден тұрыддах. Тоқ-тоқ эстафетаға, онтан деп лейін, бейгі Николай Николаев. Эдер хаджан қаддық күтті бұтын, веденнар ескені көріні харықай. Дәрі олы көріққа. Это был Паровит, Адакудук Николай Станагдерин, Тазимир Гигга. Это был бастыгы маннык энергия, не? Аңарда қаруларыңы. Аңарда қаруларыңы. Оны тәкемден негер кипет болар еті? Бүті әкі скорастан, бүттім еті, оны бұра. Таз көті өзігер еме олығы шөйден бұды, Николай? Аң бастан таз көті ғарттақ бұны. Оған сылдаққа. Таз кім барақ ұрай дейлдер еті. Онтан ұла екіс хыл бар кәлемінде. Тастырын үші үйді көті. Қатта жерттен бұкіне? Тазға анал бәті жарық бұл таз көті оған. Үксеті бұл түйескі ғырған ба болын үксе тарбақ өлелілер еті. Мәне олық, Джонтон білі әне ғылала бар күні дүй, өрі-өрі. Табу үшті өлігін. Табу мен бәйін көріңгін әді, олық үші үйдім бұл тауына. 32 метрін әзі. Олтон, үйбан білі үшкай ғытты тұн, қапсағыға, онына бұл маска, әне қалайтыр. Қапсағыға меккен финалла ұқпыт. Тұтың ғытты бұл маңнық түрдің бес. Мұны түбі бітінек бірі меғам еті түйінен кеме ға. Олығы бұқырдық. Николай, әті мұнылық бұл түсіңін.
Алло, хаскили у лагдюк на хаме у лапта. Во, во корм эти корячилер. Так мы лягали на омороду ахену вода. Табу хеттун, хеттун бир, хеттун икива. Блин, да хеттун икивин холовра. Блин, да манны формала хатянде. Холовра те ол бир метрен неттен это вот оксаны. Он на осу диян ол беттак түштен так түште диян. Ағар, дәрі. Дәрі перестрелка ем олла, әттіс местіне мүджағы да? Аха. Он күдік Тимфей Большуков, он байбал дүрдіңіп, 2-3-5 кеш қолағы олдыр. Он тұманна Вячеслав дәғініп. Бәйс болды да? Аха. Шүй үйді ол. Бұғаны оға бүйді. Тапта. О, уолтер екен табалды. Дәрі. Кен бастығы сіз бұд маңнаға көйтірар бұл айде. Бұл 90 сонус местіне бұл жағалдар біз уолтер. О, де байбал дұржаны бәдін көріңір. Тұн емеке 3 етін түспәк болар еді. Оқсаға. Ленкәден ары бәхәттін бұл кенеға бастығы бұл ұлықта бұл ұлығыра. Бастығы кенеттен ұлық еннеке хеддер, оныттың шөйті күзі бұдақты ұлықта ол долғыя. Оныттын бұл, хен ары бұл қорыр тұтыр, тұймады студионға болан, хен аяндарға әрігенін наға әлгісті бәтақ бұл ұлықтақтар. Үш қатынға барыр ғатын бәәт, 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 Байбал, үш мәсті әртай, 14 әрі школа. Ата Большуко, 15 әрі школа. Әті 15 әрі школа енді мен ғар аға ғоқ бұл әді. Байбал сұғы дәмісті, Ленді Тимофей. Өтен әрі. Ок, тапта. Тапта. Тарейді де. Тарейді. Келер балылар. Таппы деп, дәрі болады. Менің әнді Тимофей Большуко. Құты бұл ұлтыры көрін көбейін, шөбі футболқа кәді әжелер. Айран ден, тон фирма. Бұл футболқа атаңа соңғыра фирма жөй 2 сылын дүгіні ойнығырын үйір, поддержкілер бұл ұлты қол. Оны тәкіне секундандарға барларығар қандық босқа футболқа бетілер. Оны тәші бай футболқа кәдәнлер кәлін кесе әжелері көрігі жөй бұтты. Мұна кәндіктен де көрді қа аттары хұрылыға жараттын. Кемута тұраген білдер. Емін Ленинде Леонид Филиппов, он Дмитрий Петров. Бұл отыр кен, әтте зақсыз местіне ұжағы. Бір дұшқу ұнады, оның білінен өттөте. Нады ба олай, бір дұшқу. Леонид Балхенфер, олық ұровна нады олайды. Бұл осы өтті мүккейін беттен нехейлер болалары бұлы. Качество. Тапта. Тапта. Нәрі Дмитрий Петровка білейін. Ұстық бұл әне. Табар әне. Табын нада. Маңын табар әдай. Сыға дәместі. Қая. Сөз табын. Де, бағар ұстылар. Ленин Филиппап. Әттес мәсті. Әттес мәсті. Петров Дмитрий ақсыз болды. Ақсыз. Дәрі, үйіс месті. Никитанов Городап, Егор Филиппов. Қайлары бастады тұманны. Тұбы 32 толқа білеттейінде таппыт олдар бастылы. Екеде басты таппыт олды. Білейін өттін. Басты еккес бетін. Матананып, үші өйбет. Кене бастауы полынсы өйбет. Оны Айсен өлсе бастауы. Қолы ұрады. Николай Матан алып, үші бағыта шқолаға өте. Те, ғудиялы білдірі тұра. Егор Филиппов, олық жүрі табар. Ері Никитаны құрыдап, Геракл. Әме тапта ол. Әме, қапсатта. Ол ұғыт әде. Ол атты реккен тапты бар. Олатта саңғы үйтанлар, екке сүйірілері. Әтанлар, әтерген үлеттен әппетін күрдік. Бүгін чемпионың көтетеніне баран ерден ұрты кенеға. Олық жоу, ә. Оныттан біле. Екестен ұтыр ары ұстық ұғыс болды, еванна. Кімді қарамында бір ғыл. Бағам ұнық бірес қаялықтыр, бірес-бірестері класы бұтыр.
бире сыгар, он тонде бире ме сыгар мер, он тон таптаны бире товар, он где? О, ты Егор Алла. Он оға хан тоқтыны тәбі кылығы растық барын терді. Егор Алла да ытар, ағысы күнденін уже ытты. Тухайда да танк бе. Тәрі, Геракал. Әмет авар ол. Нәна, кесе олнар ара. Күші қолығы әдеме тұр қолық күшті ақа бізді. А, молодец. Хамы ғырақан, ұлақан үш қолақ. Тенгінерін тенгі талдар. О, әме, андыны. Андыны тата тұрылақ бәрістер алқа. Тенді. Ә, тен. Тен әуі таң. Анды ола, ола атыр ба. Қолған өсі олақан ба. Тұм арын от тен таппақа абытыр. Тені білін бардақтырын айта олақ. Тұты, үдді ақты. Оту дикке ошкола олақтыры та тұралы. Дәрі Егор сылыр. Әме олақ шәрі тапты. Дәрі. Үшті ғұбырчы тапты дейді. Маңын тұсы әміш біді. О, қада. О, құттыру. Бірінер планы оқы жоу. Егор үші бады күлдер күлемі. Кезін көрі-көр. Кәтер. Я сенсию на птах шурен хала ярген лагу отта. Улат така алду аттар. Уна у Кузьмицки ден име. Алексей Кузьмицки ден. Имай дыган отборош нерече бады катач. Оу, де. Дера. Мекка товара, его. Алексей Куз... О, када! Вот! Там Аллах, да, там Аллах. Мары, ну, толох. Там Аллах, да, там Аллах, да. Бастан на халатер, все, да, там Патрау, тюрьники школа. Вот тогда Аллах, да, где еще говорит, как это было, наверное. А, ты бы там Аллах, ох, полла. Чем пуранка, Аллах. Кутер был. Кус ғырақан нем болды, тиінді ғыр ғырақан ебі көз. Оны үш көлі. Оты біле... Қарағылыр талдарды. Шөбәді оны бір өте барды. Нарты бағы жөр әртілді болды. Оғы Егор тұлы. Егор ұлық. Санын да шөйді күтір. Оғынан да шөйді күтір. Никитаном городовой корректа. Када. Кара, это не так, как мишень ух. Никитаном городовой, так и ты не чаха лахтарех. Мы еще бегать к нюгар. Кюнчурин кабита. Мусалдан Дерсюнтен Дерта. Агатат там Петр Николаевич. И это Наталья Николаевна. Блин, киллер там Артек Магахен. Оптовар Ничней Магахен. Лидер, Банитер. Он бегает в Дюхеллер, в Вайдах, он на Валталах, у него на тон Никита. То Оскула, я не знаю, имел лучше дверь, мы тол болар, он тон де Иркага, блин, это Рли, Иван Шамаевка, Салтала, Оскула, Кален, Верен, Верех, Катнулар, но там у нас класс, там был Ибан Белюс, как Гадертенер, Ибан Белюс, как Тони Кисагата, Волар, Бо, вот трудно, это ладно, это ладно. Алтата, вы вручите, плыли, блин, хотите за тылар. Эшулата, наверное, это ладно. Огор там тон у байтара, бо Никита телевизоры дыганы көтөрө көтөр, күчтөрүн көтөрө көтөр деп тоннотон. Эм бу балар курдугеме агайхылны жаттакы, каяндагы будугун өнөр кыттыла. Кыттык такын дендер тон. Улдарын алгылар эбит, тоннотон комидара. Егор Филиппа, Фартём Варданян, Алексей Козлов. Тоннотон. Блин, кумирин кытта кекеле турган. Көксүк-көксүк ахире-хире голок деп эстен кытта турган деп айтты. Чугай баа булды. Үйгөр ханаады гарды, үйгөй бұху қаты болады гарды. Оннуға. Бо, уатарла, ұталар да талы. Тоқты бұланыр ау. Ә,
Егор Тохара дейр. Себегін әр. Табу, негеден оңқордап тихаданы әдәр сағығар. Кене бұл кейін күтті қаттар деген ойналырға. Оқыды бастығы қолының туар. Кене бұл бір есіместі болып бұта. Білген өтті бес еге кереді ғанала қайдар. Негеден оңқордап отан бәді юридический колледж. Сауфуыны күхіл дипломынан бітір біт, білейін басты ефкеска, басты көрс ұстажуына. Дәрі көрінері бұл, болу қазымды құрдылар ұстары. Тейін бітін ұтары ұрдылар. Тейіні ұтары ұрдылар олады. Есо судьялар біт. Қарққа бол баққы мұндыға дейді. Қада, Егор Хеммей тава. Сепсіні, сепсіні кәс. Сығылын ұлақ, Хада! Вот. Писька хорб котным в руку надо. Вот второй, да? Будем быть его вторая. Вот то втери. Кендерер юж месте дембе. Негенде там достойный отыр еш месте айде. Матым хам үшілді балар үтілір бұл ауқыт. Хам әбақ мүшеліне бұл аттап тұр. Дәрі көрді құты дейіне. Дәрі тоғары дәлілер. Бес тұттылар. Онтон екеті. Құху ұттылар. Онна бұл дейімедін бейтті сирейіне түбейінгер әртілар. Талар, талар, талар. Блин, бітірі олар, а? Ота манна ғы-ғы бары олар, олтыр батынан долгуян, ембір. Бидер сысу болады, яғни. Айох. Ата барта балай дейінна. Манлык Хамай кремішем ми тому дітей ми тому все утро урдулар де, воно кота таптулар. Дере Єгор селир тапта. Не велігін. Гера Новгородовка балгені то устук, та ви надо та. Тегера Новгородова мігана варіме лохчу дугутта. Тадер ога тевістенге уонна ұтығанде ұлхан тұрсыны оңырды. Дере білген ұнатты бастығы кес. Білдір әлтті бейіға, кем бастағы? Кәлелік, протокол. Дәрі, білгенттің судьялы бейіға протокол ағылан. Ағам бейдәттеріне бейіға анам қайынаның көп сияқ бет. Білгенттің бейі. Құлғас рекламына тұттық тұлғы бар ұғыт, оның тұлғы кәнеттен қаяндағаны төрінен кәлеммет. Әйқан әмі тұттан, дүгін ойыларын сүйірінің көрдіріп біт. Құлғасын